Hocam, büyük komünist Türk şairi Nazım Hikmet'in Türk dili üzerine düşünceleri nelerdir? Ayrıca bize bir şiirini okur musunuz? Açıklayalım. Nazım Hikmet kuşku yok ki çağdaş Türk dilinin en önemli, en uzman, en değerli, en görkemli ozanlarındandır. Onun Türk diline egemenliği doruk düzeyindedir. Bütün konuşmalarında, yazılarında ve şiirlerinde Türk dilini son kertede kıvrak, akıcı ve etkileyici bir biçimde kullanmıştır. Ayrıca o, Türk diline karşı duyduğu derin sevgisini de pek çok kez etkileyici sözlerle dile getirmiştir. Onlardan biri şöyledir. Dünyanın en iyi insanlarından olan Türk halkının ve dünyanın en güzel dillerinden biri ve belki de en başta gelenlerinden olan Türk dilinin yabancı diyarlarda tanınmasına vesile olabilmek ömrümün en büyük sevinci ve şerefi olur. Nazım Hikmet dil sevgisini betimlerken şöyle bir benzetmede de bulunuyor. Bir köylü toprağını ve öküzünü, bir marangoz tahtasını ve rendesini nasıl severse ben de Türk dilini öyle seviyorum. Nazım Hikmet dil devrimini de yürekten destekliyor. Dil devrimiyle Türk dilinin yepyeni ve ışıltılı bir döneme girdiğini belirtirken şu sözleri kullanıyor. Türkçe bir dönüm yerindedir. Er geç bu dönümü dönecektir. Dilimizin temizliğe, güneşli su gibi ışıklığa doğru akışının önüne geçilemez. Dönüm yerleri köpüklü olur, bulanık olur. Dönüm yerinde su dalgalıdır. Dilimiz de dönümünü dönerken köpüklenecek, bulanacak, dalgalanacak. Bu köpüklenmeden, bu bulanmadan tiksinenler, korkanlar olacaktır. Onlar ağır kokulu, durgun, ışıksız sularda yüzmeye alışmışlardır. Dilimiz dibinin derinliklerini karıştırarak suyun yüzüne birçok sözler çıkardı. Dilimizin bugün içine girdiği dönüm yeri, konuşma diliyle yazı dili arasındaki derin ayrılığı kaldıracak, yalnız ikisini de temizleyerek, ışıklandırarak bu işi yapacaktır. Ben kendi payıma ne yeni sözlerden korkuyorum ne de birçoklarını yadırgıyorum. Becerikli bir yapıcı, kurulan yeni yapıda onların birçoğunu yadırgatmadan kullanabilir. İş becerikli olmakta. Dil yürüyor, yürüyenin önünde durulmaz. Gerçek şu ki dil devrimi çoğunlukla solcu yazın emekçilerince sırtlanmış, ilerletilmiş ve güçlendirilmiştir. Sol, Türkiye'de Türk dilinin öz kaynaklarıyla yeniden doğuşunu ve yad diller karşısında özgürleşmesini sağlamış, dahası dil devriminin başarıya ulaşması için eşi benzeri görülmemiş bir biçimde canla başla çalışmıştır. Ancak ne yazık ki sözde milliyetçi sağ ise Türkçedeki Arapça ve Farsça sözcükleri usalmaz bir tutumla savunmuştur. Sol, Türk diline yaşam verirken sağ baltalamaya çalışmış, Arapça ve Farsçaya öykünmüş ve böylece Türk dilinin özleşme devrimine engel olmaya çabalamıştır. Ancak başarılı olamamış ve dil devrimi büyük utkusunu imrendirici bir biçimde gözler önüne sermiştir. İşte Türkiye solunun en büyük seslerinden biri olan Nazım Hikmet de öbür sol yazın emekçileri gibi dil devrimini ve öz Türkçe devinimini yürekten desteklemiş büyük bir ozan olarak yurtseverliğinin olmazsa olmaz gereğini övünçle yerine getirmekten hiçbir zaman geri durmamıştır. Onun Türkçe sevgisi siyasal kimliğinin de ayrılmaz bir parçasıdır. Büyük toplumcu, çağdaş ozan Nazım Hikmet,
Türk diline sevgisini siyasal duruşuyla birleştirerek bir kezinde şu biçimde dile getiriyor. Türküler söylendikçe Türk diliyle, seni seviyorum gülüm dendikçe Türk diliyle, Türk diliyle gülünüp Türk diliyle ağıtlar yakıldıkça Adnan Bey, ben anılacağım, anılacak Türk diliyle size sövüşüm. Bir adınız var Adnan Bey, adımıza benzeyen. Dilimiz kuruyor, dilimizi konuştuğunuz için. Nazım Hikmet'in Türkçe sevgisi şu sözlerinde en yükseğe çıkmış durumdadır. Dilimin sözleri değerli taşlara benzer. Ben kuyumcu yamağıyım. Bu aydınlık taşları birbirine çarparak işitilmemiş sesler çıkarmak istiyorum. Onları öyle bir dizeyim istiyorum ki gözlerimiz en güzel bir türküyü dinler gibi olsunlar. Şimdi Büyük Ozan'ın bir ozanlamasını yani şiirini irdeleyelim. Bakalım kullandığı sözcüklerden kaçı Öztürkçe, kaçı yad dillerden gelme. Onun en sevdiğim ozanlaması Salkım Söğüt adını taşıyor. Kuşku yok ki bütün ozanlamaları çok etkileyici ve Türkçenin başyapıtları düzeyinde. Ama ben en çok Salkım Söğüt'ü sevdim. Gelin şimdi birlikte okuyalım. Salkım Söğüt, akıyordu su, gösterip aynasında söğüt ağaçlarını. Salkım Söğütler yıkıyordu suda saçlarını. Yanan yalın kılıçları çarparak söğütlere koşuyordu kızıl atlılar güneşin battığı yere. Birden bire kuş gibi, vurulmuş gibi kanadından, yaralı bir atlı yuvarlandı atından. Bağırmadı, gidenleri geri çağırmadı. Baktı yalnız dolu gözlerle uzaklaşan atlıların parıldayan nallarına. Ah ne yazık, ne yazık ki ona, dört nal giden atların köpüklü boynuna bir daha yatmayacak. Beyaz orduların ardında kılıç oynatmayacak. Nal sesleri sönüyor perde perde, atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Atlılar, atlılar, kızıl atlılar, atları rüzgar kanatlılar, atları rüzgar kanat, atları rüzgar, atları at. Rüzgar kanatlı atlılar gibi geçti hayat. Akarsuyun sesi dindi, gölgeler gölgelendi, renkler silindi, siyah örtüler indi mavi gözlerine. Sarktı Salkım Söğütler sarı saçlarının üzerine. Ağlama Salkım Söğüt, ağlama. Kara suyun aynasında el bağlama, el bağlama, ağlama. Bu ozanlamada toplam 129 sözcük var. Bu sözcüklerden Türkçe kökenli olmayanlar şunlar. Ayna, nal, ki, beyaz, perde, rüzgar, hayat, renk, siyah, mavi ve kayıp. Şimdi yat sözcükleri biraz irdeleyelim. Ayna sözcüğü iki kez geçiyor. Farsça kökenli ayna sözcüğünün öz Türkçesi aslında var, gözgü sözcüğüdür. Nal sözcüğü de üç kez geçiyor. Arapça kökenli bir sözcük bu sözcük. Bu sözcüğün Türkçe'de birebir karşılığı yok. Ancak öz Türkçe olarak demir ayaklık denilebilir. Atlara çakılan nalı biliyoruz. Demir ayaklık diyebiliriz. Ki sözcüğü Farsça kökenlidir. Bağlaç anlamında kullanıldığında Farsçadır. İyelik eki olarak kullanıldığında ise Türkçedir. İyelik eki olarak şöyle kullanılıyor. Benimki, seninki gibi. Beyaz sözcüğü Arapça kökenlidir. Öz Türkçesi ise ak sözcüğüdür. Perde sözcüğü de Farsça. Öz Türkçesi örtü. Ev gözü örtüsü denilebilir. Ev gözünü ben pencere anlamında kullanıyorum. Çünkü pencere sözcüğü de Farsça. Öz Türkçe olarak ev gözü denilebilir. Bu benim önerim elbette. Rüzgar sözcüğü de Farsça. Öz Türkçesi yel
bu sözcük zaten kullanılıyor. Hayat sözcüğü de Arapça, öz Türkçesi ise yaşam sözcüğüdür. Yaşam sözcüğü de günümüzde çokça kullanılan sözcüklerden birisi. Renk sözcüğü Farsça, Türkçe'de birebir karşılığı yok. Ancak istenirse kesinlikle bu sözcüğe öz Türkçe bir karşılık üretilebilir. Söz gelimi boyamaktan boya üretildiği gibi renk için de bence boyaç denilebilir. Siyah sözcüğü Farsça, öz Türkçesi ise kara sözcüğüdür. Bu da çokça kullanılan bir sözcük biliyorsunuz. Mavi sözcüğü Arapça kökenli, öz Türkçesi ise gök sözcüğüdür. Gök öz Türkçe'de gökyüzü anlamında kullanıldığı gibi mavi anlamında da kullanılıyor. Söz gelimi bir Türkmen yörük köyü olan benim köyümde mavi sözcüğü bilinmez, hep gök denilir. Bir de kayıp sözcüğü var ancak ozanlamada kaybolmak biçiminde geçiyor. Kaybolmaktaki kayıp bölümü Arapça, olmak bölümü ise öz Türkçedir. Kayıp sözcüğünün öz Türkçesi ise bildiğiniz üzere yitik sözcüğüdür. Kaybolmak yerine bütünüyle öz Türkçe olarak yitmek denilebilir elbette. Kaybetmek için de yitirmek denilebilir. Nitekim dilimizde bu biçimde kullanımlar yaygınlığını koruyor. Unutmadan dile getirmemiz gereken bir konu daha var. O da su sözcüğünün Çince kökenli olduğu yönündeki sav. Bu sav kesinlikle doğru değil. Türk Kağanlığı yazıtlarında sub diye geçen su sözcüğü öz Türkçe bir sözcüktür. Salkım Söğüt şiirindeki öbür sözcüklerin bütünü öz Türkçedir. Eşdeyişle 129 sözcükten yalnızca 18'i yad dillerden gelmedir. Bu da %86 düzeyinde bir öz Türkçe ağırlığı demektir. Bu durum öz Türkçenin görkemini, gücünü ve varsıllığını ortaya koyan etkileyici bir örnektir. Dünyanın başka dillerinde bu denli yalınlık oranı söz konusu değil. Büyük ozan Nazım Hikmet'in öbür ozanlamalarında da benzer bir durum var. Nazım Hikmet'in dili çok yalın, anlaşılır, akıcı, kıvrak ve özdür. Bundan ötürüdür ki Nazım Hikmet Türk dilinin en büyük ozanlarından biri olmuştur. Türk dili Nazım Hikmet'in yazısında, düşüncesinde ve yaşamında ışıltılı ve dupduru bir su gibi parlamaktadır. Dünya durdukça Nazım'ın o güzelim Türkçe ile yazdığı ozanlamalar yani koşuklar okunacak, okutulacak. Dünya durdukça Nazım da duracak, Türk dili de duracak. Bin saygı, bin sevgi olsun Türk dilinin büyük ozanına. Işıklar, ışıltılar içinde uysun. Yıldızlar yoldaşı olsun. Esenlik dileklerimizle.